Assalamualaikum, Abi. Waalaikumsalam. Gobnyan na ayah geuh, masa udeb ayah hana tom dipeureumeun lé ayah. Watée meuninggai jeuet cok warisan? Oh, jeuet. Tacok beujai hana ibi-ibi baru jih. Hana meudalée. Seulama tanyoe aneuëk hana jeuet keu aneuëk duraka. Tapi meunyoe teukeudi meuninggai ayah meudalée gara-gara geutanyoe, nyan jeuet cok. Na ayah hana geupeureumeun aneuëk. Dudoe ayah nyan ka meuninggai, hareuta gob jai. Jeuet cok lé aneuëk nyan. Jeuet. Sabab aneuëk. Meunyoe memang aneuëk nyan sah, sah dalam syariat, jeuet cok. Seulama aneuëk nyoe tidak menyebabkan dengan kematian ayah ataupun aneuëk nyan tidak termasuk orang yang menyebabkan dia itu berdosa besar kepada ayah. Jeuet. Ha, hai geupike lé ureuëng gara-gara hana jitanggong nafakah. Ada kala meunoe. Ha, mak jih ka geujri. Man tinggai di sajan mai, beudôh ayah nyan geujak u laén. Hana kirém-kirém nafakah u gampông. Tinggai jih ngon mai. Dudoe meuninggai treuk ayah, nyan mai hana keunong pusaka lé, sabab ka putôh ngon sabab cre. Aneuëk mantong na warisan. إن الله وملائكته يصلون.